Tini 75 bosor, 12 bosor sadin wngmani pore khe jeta poradino tongo. Nini nok pharnai sini minister porjonto borok mani wng tongo. Kwbwini borok tini nango. Ni 12 bosor borok nuhorkha, borok khnakha, borok musikha. Haini baino chini ei Tripura Motha chini bubagrano joto nahar bai siri. Nini kwchak kuphur ta phai siri. Tripura Motha phaiwi chini borok rok bobishoto chini kamung chumung bibak digi no hoba hum khlai chini odhikar no chwngno khlai lai sinai hi. Wansuk swmai tang thangwi kobogwi ang haino joto nirok ani takhuk bukhuk hamjaknai, hamjagwi hani bagwi borokni phainai rokno ani kha kwchangma hamjakmung yapharo. Tei oro je tongjaknai rok ani takhuk rokno bukhuk rokno borok ban kha kwchangma hamjakmung yapharo ani kokno bai. Tongnai wngkha kao. Kintu jara boyosko tongnai rokno swngdi jaga jaga tabok. Kubui Nondohori thwi paikha, kubui Osini kwma paikha, je seniority tongnai rok dango je babe borok proyog khlai borok samung tang phaikha. Chini borok no ekota bote borok Hindu, Musulman, Buddho, Christian kwrwi kha. Kono party dol kwrwi kha. Abra joto no tabok hai kheno thamsangwi phaiwi kono rokom chwng o dangano mokabila khai tongjago. Thik ohai tini bo aswk din bibinno dol thangwi netritwo lube ba netritwo sele borok bibinno colour khlai thangbai kha. Kintu tabok chwng tini khlai lailiya. Jephano problem phailong tei jephano lok phano phailong tei takhuk bukhuk aidi ta nar se chwng tini joto wansuk nainai chini ha-o chini odhikar prapyo omono chwng nariya se chwng yakaya Greater Tripura Land, Greater Tripura Land tamo ba chini achukthai. Chwng tini khithai nok rok phaijao, nok rok phaijao, chini jaga kwrwi, bachathai kwrwi, achukthai kwrwi hwnkhe bo jaga chwng nok tangwi bahai khe chwng bai chalai bono, bono kisa wansuk nang thok twi. Jara BJP khainai rok, jonojati khainai rok, je kwchak khai tongnai rok, Congress khai thangdar na ang kobok jao, nirok ni bang dogar khula, nirok ni bang Tripura Motha dogar khula, guri da, ei chini bubagra khai to, nirok phai oro haphai daitini phai di, phai haphai jadi nirok phai basa phai je tini je babe phai kha. Ani takhuk bukhuk sara hamjagwi nirok bahakani sisawi phaibai jadi hwnwi kobok jao ang. Nirok nok kaisa bai khide kaisa bai nirok ta wansuk sini. Nirok bobisot bwsa busuk bahai khe tong thangnai bono si nirok wansuk bai sini ang kobogwi no. Haino ani kokno jotono takhuk bukhuk song chini ei Greater Tripura Land je bubagra chwngno nahorwi chini bangwi je mukti khiklai tongphaimani, uboni mukti khiklaimani no chwng bo haino boni loge loge ni sohojogita khlaiwi boni thani chwng boni chaya tola o chini saklomo thangwi jate chini ha no bahai khe Greater Tripura no chini prapyo odhikar no chwng bahai khe malai phijanai hi swmai tang thangwi jani kobok nukha na chwng Delhi o 5-6 tarikh thangwi Delhi o khlaile phunule ko sara 12 bosor Tripura hin bumung khnaya. Ang jokhon 80 juno tangwi thangphuru tamo ho Tripura, Tripura si siniya gja, Tripura tongmano ho Agartala hinya kaisa si borok sini sio. A jaga tongmani tak tini bubagra phaiwi tamo khlai sara Tripura prithibi world no tini phunu rokha Tripura o ha o Tripura Tiprasa rok borok bahai ni nijeni odhikar tongsani maniya borok buini poradino tong hwnwi borok bo khna kha. Tini rok khna bidesho thang chini bubagra thang bason roi kai phimani. Sara prithibi tini khna kha Tripura o kwbwi kwbwi ni Tiprasa rok tongo. Tripura ni ha ni Tripura ni borok rok tongo. Tini 75 bosor 12 bosor tini bwskango nirbachon phai tong 23 o. Tini orono prarthi jephano chini bubagra rwlangthung, jekunu borok buphang sukha phano bo rwlangthung, jeno phano rwlangthung, bono jate kha bai khlaiwi chwng oro bachai tongmani jaga khlaiwi chwng oro thang thangni bobiswtni bangwi jate jotono je bubagra rwmani prarthi borokno bono vote rwwi pass khlaiwi Bidhan Sabha kok thaisa saoni bangwi sujuk rwbai jate hwnwi kobokjago. Oro kebo dola doli ta khlaibai jadi, grouping ta khlaibai jadi, phona rok khe phona hanai, phona ta rok tei phona ta rok hwnwi kebo object ta khlaibai jadi. Tamo je bubagra select khlai rwi rwo, bonono jotono chini bonono vote rwi pass khlai rohor nangnai. Tamo hwnkhe chwng aswkni chini naharbo chwng nuk phaijak uklok naharla hwnkhlai. Tamo chwng khlai jaya tongkha, ani khe purbo borta sai thangkha. 75 bosor chwng dal kaphung late Congress 30 bosor prosason khlai thangwi chwng Raima sono poito uchchhed khlaijak thangkha, ta poito bono tongthai jaga rwjakya. Boni pore 25 bosor, 30 bosor CPM Bamfront sorkar phaikha, abro tong makha. বাস হারে আয় রে আয়, বাস বিজয়ী ত্রিপুরা, পাহাড়ি বাঙালি ভাই ভাই, বিয়ে করলে ক্ষতি নাই। Hai khlaijak te khlaijak protiti minister rok borok bai phatarni borok phainai rok bai kaijak. Dosoroth ni bwsala phatarni baireni borok bai kaijak. Baji Bondriya ni bwsala bwsajwk bo phatarni borok bai kaijak. Sudena Debbarma boni bwsajwk phatarni borok bai kaijak. Borok le bai bai khlai milai thang, borok bini bini kok samaliya. Haini bagwino tini ang bwkhao swmai tang thangwi di hwno. O kokno khnate khnate chwng phaiwi tao phai sok phai phika tao BJP sorkar. BJP sorkar sabo phai, oro je elakani borok tongnai rok, borokno vote rwui, ang nijeno vote rwui, tini BJP no Rampodo no, tini Babu Rampodo no chwngno minister khlai laio. Ta kintu siniya borok. Ang phone khaikhe tamo khaibo bo, kato khlai, ang jora maya kho kaki tongra di, o se khini pai. Aro no ang nukha, bo je jati dorodi bwswk, hani bang bwswk boka, ei elaka killa babni bang bo bwswk ka, bo bwswk hamjak, aro no ang sini paikha. Haini bukhuk song, je phano bo tini phainai, mani bak phainai, hai bak phainai, rang ri poja poja tini norok thani phai prolobon khai phainai, jate bo thangwi aro BJP o thang hawi montri sai mano. Kintu bo bai chwng chini wngliya. Chwngno phaijak, 75 bosor bui bai kadrojak, kadrojak, kadrojak phaiwi ta aswk jora chwng sokphaikha. Kintu ani bisas, ani bahanok bibisarok, elakani bororok, tini jotono thangani, sisawani, bachai chawani, tini jotono silaha, wansuk bai hai ang sio. Twma hwnle chwng phaijak, chwng aswk songno, oro tabuk je tongnai rok, borok aswk songni dango.